Hola, ¿cómo están? El día de hoy vamos a aprender a hacer una fogata estilo tipi. Esta es mi fogata favorita. Es fácil de hacer, enciende muy rápido y es súper efectiva. Ok, para hacer nuestra fogata, primero vamos a conseguir la yesca, que en este caso vendría siendo hojitas que están súper secas. Después de la yesca tenemos estos palitos que son palitos muy delgaditos, están muy secos. También podemos utilizar esto de acá, que es la corteza de los árboles. Después de la corteza iremos con palitos un poco más gruesos, pero igual están súper secos. Después de estos palitos vamos a utilizar ya palos gruesos y luego palos que están aún más gruesos. Ok, ahora que tenemos este palo acá, vamos a colocar nuestra yesca acá en la base. Después los palos más pequeñitos. Los pedazos de corteza. A este punto vamos a empezar a poner los palos que son un poquito más grandes de este lado. Así. Bien, así es como se hace una fogata estilo tipi. Hasta la próxima. Chao.